Welcome to today's Fresh Manna, supported and surrounded. Psalm 125 verse 2. Just as mountain gather round Jerusalem, na so too God dey round im people, both now and forever. One of the most comforting truths be say God no dey ever leave im pikin without support. Even when life dey heavy, even when things dey overwhelm you, even when people fail or disappoint you, God still dey surround you with im presence, protection, wisdom and help. You no dey ever dey stand alone. You no dey ever fight alone or waka alone. You dey surrounded and supported by the God wey hold the whole universe together and all the people wey im don assign, approve and ordain around you. First, God presence dey surround you. David understand this one well well for Psalm 139 verse 5, when he talk say, "You hem me behind and before, and you lay your hand upon me." To hem person in mean say God don enclose you, encircle you and cover you. God dey surround you like shield, not be to trap you, but to protect you, give you, keep, guide you and to keep you from falling. Psalm 125 verse 2 talk am again, "As the mountains surround Jerusalem, na so the Lord dey surround im people now and forever." Mountains no dey move, dem strong, dem dey ancient and steady. Na so God presence around you be. E no dey fragile, e dey strong, unshakable and eternal. No be only God presence dey surround you, angels dey surround you too, both supernatural and physical people. Psalm 34 verse 7 talk say the angel of the Lord dey encamp around those wey fear am and dey deliver them. Angels no dey quick visit o. Dem dey camp. Dem dey set camp around your life, your home, your children, your journey, and your family and destiny. When Elisha servant begin panic as he see enemy army, Elijah pray say, "Lord, open him eyes." God open the servant eye and he see say the hill full of horses and chariots of fire wey surround them for 2 Kings 6:17. Wetin look like defeat na divine protection. You no dey always see am, but heaven dey surround you. God no dey only surround you, e dey support you. Psalm 55 verse 22 talk say make you cast your burden on the Lord and he go sustain you. To sustain mean say God go carry you, uphold you, strengthen you. God no dey stand dey look you struggle, e dey carry you through am. Isaiah 41:10 talk say, "I go strengthen am and I go help you. I go uphold you with my righteous right hand." Im support no dey partial, e complete. Im hand no dey sleep, im strength no dey fail. God dey support you through community too. Moses learn this one when im hand begin weak for battle. As im hand dey up, Israel dey win. When im hand begin fall, Aaron and Hur stand beside am, hold up im hand for Exodus 17:12. God dey surround you with people wey go lift you, encourage and stand with you. You no dey design to waka alone. God dey put people around you as pillars, intercessors, encouragers and destiny helpers. Even if one person fall or fail, God go raise another person. Im support no dey finish. Every promise of God na wall of protection around your life. Psalm 119 verse 114 talk say, "You go be my hiding place and my shield. I dey hope in your word." When you stand on God promises, you dey inside fortress. Im word dey surround your mind, your decision, your future and your destiny. Jesus promised the Holy Spirit as helper, advocate and strengthener for John 14:16. The Spirit no dey visit, e dey dwell inside you. E dey support you with wisdom, comfort, conviction, direction and supernatural strength. You dey surrounded outside by God presence and supported inside by im Spirit. Philippians 4:7 talk say God peace go guard your heart and mind for Christ Jesus. Peace no dey passive, na soldier, na shield. God peace dey surround your emotion, thoughts and decisions. E dey protect you from anxiety, fear and comfort. Even when you weak, God still dey faithful. Deuteronomy 33:27 talk say the eternal God be your refuge, and underneath am na the everlasting arm. When you fall, im hands go catch you. When you stumble, im strength go stabilize you. When you dey overwhelmed, im faithfulness go support you. You dey surrounded and supported, not be by chance, not be by luck, but by covenant. So make you no worry. Reflection questions. Which area of your life you need to become more aware of God's surrounding presence and protection? Who God don put for your life to support you and how you fit strengthen those relationships? Which burden you need cast give God today so that you fit experience im sustaining strength? Make you come pray. Father, thank you say you dey surround me with your presence, angel, peace and promises. Thank you say you dey support me with your strength, spirit, and faithfulness. Open my eyes make I see the divine help wey surround me. Teach me to trust your protection and lean on your support. Surround my home, mind, journey, and destiny with your glory. I declare say I no dey alone. I dey surrounded and supported by the God wey no dey fail. In Jesus' name na I pray. Amen. We invite to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and changing lives. You fit support this page by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna for Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.